Geçti yılın Kazayak küüyün primariyası diiştirdi örtüyü korpusta B1, B2 hem galereyanın örtüsünü ikinci uşak başçasında. Bu yılın Kazayak küüyün primariyasından yapıldı tender, angısı yardım etti başlamaa diiştirmää örtüyü en büük korpusta. Primariya bu yıl çekettirdi o işleri, ani bıldır başaramadık, bıldır etmedi biraz paramız. Bıldır örttük korpus B1, B2 hem dä galereya. Bu yıla bizä kaldı korpus A. Büünkü gündä isteerim sölemää, ani işlär azaldı. Podrätçik adadı, ani 5 günädän, 5-10 günädän işlär bitecek. Ondan sora primariya alacek, kabledecek bu işleri. Da bizim bu sadiktä, isteerim sölemää, ani örtüylän işimiz biter. İkinci uşak başçanın öndercisi Evgeniya Kalçu saa ol söleer Kazayak küüyün primariyasına hem sovetniklerä, ani saydılar onnarı da yardım ettilär bilä barabar çözmää bu problemayı. O umut eder, ani ileriyä dä bilä primariyanın yapılacek pek çok iş. Çok saa olsun bizim primariya, sovetniklär, ani işittilär bizi, annadılar bizi da ilerlettilär bu işi. Büünkü gündä bizdä gider iş. Çocuklar işleer pek islää, ii iş yapêrlar, gözäl işleerlär, annaşêrlar biri-birinnän. Problema bizdä yok. Kazayak küüyün primarın yardımcısı İvan Momot çizgiledi, ani bu işlerä para veriler küüyün primariyasından. İşlerin paası çıktı 600 bindän biraz zeedä. Oleg Dologla, Leonid Afanos, GRT Haberlär.